Nyob hauv nroog muaj muaj kab mob ces rov qab mus toj siab lawm na. Ua ib siab rov qab mus nyob toj siab es mus ua liaj ua teb xwb os. No ces tab tom tawm hauv nroog yuav pais rau toj siab lawm na. Kho siab heev li os, tsis xav ncaim li os, kawg tau ncaim li lauj. Yog koj nyob nrog kuv es koj ho lwm siab, kav tsij mus pib dua lub neej tshiab. Tsis txhob nkim koj lub neej rau tus neeg niaj hnub ua. Kuv tseem tos ntsib koj dua zaum ob, hnub txij taw kev coj kuv tig rau. Nyuam qhuav sawv xwb na, tsis tau ntxuav muag na yom. Xab phaj hauv peb zos zoo li no xwb os, pos huab niab xwb na. Qhov no nyob kiag rau hauv plawv na, rau hauv plawv hias kiag na. Hauv plawv zos kiag los kuj yog hab yam. No peb lub tsev kawm ntawv na, peb nyob rau Naj Mos Nwm, Mws Moos Vias na. Xab phaj no pos huab niab xwb os. Sawv ntxov xab phaj peb zos na, pos huab niab xwb os. Qhov no nyob kiag rau hauv plawv zos na, nyob rau hauv tsev kawm ntawv na. Pos huab niab xwb peb zos no.